Hello, phung kaham te jotono nolam sogani ketal blogo norok bahai tongbai khakayo kaham no tongna hino hingke ang bo kaham no tongo ke tini phung hingke ang mamu songmani simno starting sinai hingke tini ke ang nogo thana hingke haini bagoi no bo mamu songoi klangna nang hinoi dowoi mamu songoi tongmani kete babuni bo bithi paijaknai tongo kaisa bo miya paitalangle hingke abo tini paye ang tunoi resinai ta nogo tabungni dino live o rang se tongna nango rang tongkha hingke ase borok tongo ke rangni important bo asake bangi thangka rang kering ke dunia khaksa kari haise ongo rang tongkha hingke se borok bo kathang tongo rang kari hingke borok bo kari bai baksa no ongo tomato chutney khlai klang sinai hingke alok swkang baji khaipai hingke tomato kisa koto koto khe nakha hingke te risum hasing mosong ke jotono huli toni reja hingke dibor kakha hingke bo sini ango gari mayango hone kisa dowoi bo tongmani phatha songai klang hingke thangi mano hono puilani simi paithak jora ani video no naitongdi ani muibo munkhano hingke tabung ke maisanai maisamani pore srapsa rest khaina pore nokhornai bithile kisa se dam ke bangmani hingke o bithini bagui no tini nogo thana naimi babu paitalangi mali hingke ba tini talangi thangsinai te ang kang reading ipaikha tini tebo lengma haing suka sakang biti thangi paina harka hingke tabo nokhor puro toda mano maya hine onyo jaga thangi ma paisu hingke ba tabung ke bortolani gari kasaka hingke abono bortolao thangbai sini yangni bus mangkha hingke bo bus kasanani uansugui tongmani amo se bus malia bus thangi paikha bishal gorok sokpaikha tungflamani markhe no tungsuka gari ni nokhoroi sini panthor sokpaikha tabungke tini phaimani din sakhamya da sati bo choi thangka gari bo accident ungkhumo kuno mote sokpayo ta bisingo se sini yang phai gari bo manliya sem panthor kotor ma aku panthor sing dahka satu kisa borong masa han phai tungkwa tabung ke nogo phai sokpai khyang ke bairo basa ke satung tungmani tini leng suka leng go humpano tini tebo leng suka ang tui bo kangmani tui sinangi mana sibo tui nangi se kisa bokha helangma haing go ke tabo kisa rest khaine rest khaimani pore norok bahai hai sari go malai siwana 2000 years later. Hello, sari kaham jotono no tabung ke panthor phasing thanganai ani paro phaine reason ke tamo oje ke ta panthor thanai adi sino gana jotono bufang ro butong mong tok nok jethi songni I amo kulung ke sini nok mong jethi songni nok mong jethi song bari khaimani bai songke panthor sasuk jak thana ang mata panthor norok bo nai tong nang bai baksa asugoi borok no thanda ke sai tong lai ang botam nokri phaike amang ke musung nai thangman to phaya ko musuk se manja kuna a jene biang mela hla bai mela ni sama hi khna ungke mela sari hingke na sini yang panthor borok joto nokhlayo hingke tabung ke asungse nokhorman ki sari khangi thangka hani bage borok kari kom datam nogo thangana tapon pore sin nong na hero rok biang thangba kya no silai rok tuja khlai thanda gom diga thanda pai thangana nogo sosa tongmani chai nagranai hingke sari klai hingke mani sama loni sana musung ke nogo tam tong nai masa sosa tong kangka mono sawi nagranai tabu ani kholayo bo bothrai mani dak sangi tongsu dak botte sa hamliya tabungka sairik jorani hine berai tongnani phaimani jethi songni nogo ke tini na ani blog to amsungno ongnai norok bai han hai khanani blog malai finai ke tini na ani blog no nai hamja kangke ba like share de comment khaina bota pokdi ke siniang kisa panthani views bo nai sidi hine norok no phunugui tongkha ke tata tini jote amsungno